dŏ ƀing hmư̆ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đung nao tar ƀar prŏng lŏn ala. Snăn găp anai jơpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei ană Đêga čư̆ čhiăng drei hrơi anai. Jih jang drei ƀuh leh, jih jang drei thâo leh. Kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă plah mă lŏn ala djuh drei, kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin čăm biêng ƀuôn sang drei hrơi anai. Ti ƀuôn Niam Tă, leh anăn msĕ si ti čư̆ nĕ dih, leh hlăm ƀuôn, msĕ si ƀuôn làng, ƀuôn Êmăp, Ia Pôč, Čư̆ Mgar, Dak Lak, mă krư̆ lu mnuih. Kơyua ya ngă, kơnuk kơna Yuăn klin kơtư̆ juă, wăt Gia Lai, msĕ snăn. Kơtư̆ juă ƀuôn sang, ngă jhat kơ ƀuôn sang drei msĕ snăn, sa klei ênguôt hnĭng. Gŏ tơ anăn, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, amâo lŏ dưi ư̆, amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ, dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn kơnuih aê đưm drei, adei mơ̆ ču. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Y Bham Êñuôl dih, hlei pô tŭ juă. Anăn drei ƀuh Ngô Đình Diệm. Si Ngô Đình Diệm ngă, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ană Đêga čư̆ čhiăng drei, lŏn čar drei. Msĕ si mtao Bảo Đại brei leh klei dưi kơ drei. Lŏn drei, čar drei, drei mâo sĭt. Ya ngă drei mâo sĭt lŏn čar drei, si kâo pia msĕ snăn lŏn drei lĕ. Ñu mâo bằng chứng, msĕ si ñu pia čư̆, nơ̆ng anăn čư̆, ia, nơ̆ng anăn ia. Ih ƀuh yơh, anôk amĭ dơr la ama dơr sông drei. Ƀuh Yuăn amâo mâo lŏn ôh Yuăn. Hồ Chí Minh leh anăn Ngô Đình Diệm, Nguyễn Văn Thiệu ñu amâo mâo lŏn ôh. Ñu hriê bi kơnhưh lŏn drei, hriê mă lŏn drei, hriê bi mdjiê drei. Kơ jih jang klei anăn. Si ih dôk pơmĭn hrơi anai kơ klei Yuăn klin tŭ juă ngă jhat ƀai anai adei mơ̆ ču. Čang bi jưh mdei, čang bi tlaih kơ klei ñu tŭ juă. Ană Đêga čư̆ čhiăng drei, čang ñu bi wĭt lŏn dŭn kơnuih aê đưm drei. Si ih ƀuh kơ klei anăn. Ƀuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn. Bơni Khua Yang ƀing ta. Hrơi mơ̆n thơr kơ ayŏng adơi kơmơi rĭm hrơi mông yơh. Mơ̆ čư̆ mdei yơh. Mơ̆ čang thơr yơh, čang kơ abih pran jua. Sa ai pran jua, rơbit. Abih bang met wa khua mduôn ta. Đăm du đăm liĕ tơlơi plư Yuăn klin ôh. Yơh leh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anăn. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơlơi Yuăn mơ̆ng Thiệu đưm hlâo ih. Ñu lĕ brơi tơlơi lơnge. Leh anăn truh pơ anôk Yuăn cộng sản hĭ anai. Leh. Yuăn dih, Yuăn anai jing sa anăn. Sa lah. Ñu hĕ plư, pô anai thua leh anai ñu plĕ pô dih. Ƀuh leh. Ñu plư pô dih tơ̆ng anăn. Ƀuh anai ñu thua leh anai. Ñu sơkai anăn ta kơ Trung Quốc tơ̆ng, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơ tơm brơi tơm dih, tơm mơ̆, tơm brơi tơm ană plơi pla ƀôn sang kơ. Ih ƀuh yơh tơlơi anăn. Cộng sản sô, cộng sản sa ai. Lah. Yơh, ayŏng lĕ meo čŭ, meo pô, pô thôi. Sa ai. Nah. Rŏk sa yơh kơ. Anai tơlơi abih bang met wa khua mduôn ta pơ čar Mi, čar Prang. Ta ƀuh leh tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Arăng Yuăn ngă tơlơi plư, ta liĕ tơlơi plư. Lah. Ƀuh anai hlơi ta kơnang, hlơi ta mčang, hlơi čem rông pơ ta anai. Yơh lah. Ta tŭ kơdih anai. Mâo pô mgang pơ ta, mâo pô djru pơ ta, mâo pô dlăng pơ ta. Ta thâo pô anăn yơh. Đăm dlăng đăm eo, đăm dlăng đăm hnuă ôh. Bruă ta ngă. Ta thâo krăl sĭt kơ pô, hlơi mgang djru pơ ta. Anai tơlơi ƀing ta ƀing met wa ta khua mduôn pơ čar Mi, čar Prang, čar Thái, čar Kampuchia. Đa tơ̆ng mơ̆, tơ̆ng mơ̆ lĕ đa đal anai, đal anai, đal anai. Đa pơ kah năm hĕ djoi yơh. Pĕ ƀôn sang dih lĕ plư tơlơi plư Yuăn. Lah. Ƀu ta dŏ čar lơngiao ta, čar arăng tač leh. Arăng rông ba ta leh, ta thâo krăl kơ pô, thâo čem rông ba ta anăn. Brơi ta djă kơjăp pô anăn. Pô anăn yơh pô mkra mjing brơi kơ ta thŭn ƀai hrơi pă. Lah. Anăn yơh. Anai tơlơi kơ ƀuh, tơlơi rơkâo. Lah. Anai ñu lĕ abih bang ta anai tơlơi đaŏ. Ta thâo krăl anăn tơlơi ta pô, ta đaŏ Ơi Adai. Ta mơnuih pô lŏn đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ Yuăn lĕ đaŏ Pêrô, đaŏ Mi, đaŏ Prang, ñu lĕ ta. Ih ƀuh ñu pơkĕ ñu mă tơlơi soh ta. Ƀuh anai tơ̆ng ñu lĕ đaŏ miền Nam, Việt Nam, ñu đaŏ Yuăn kơ anăn. Đaŏ miền Nam, Việt Nam. Ih ƀuh yơh, đaŏ Việt Nam. Ñu pơliĕ ta anăn pơplư ană plơi pla ƀôn sang dih. Soh ta anăn. Ih dlăng ñu mă ană plơi pla ƀôn sang ta dih ngă mục sư. Lah. Ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ̆ng mơ̆ kơ lĕ. Ta rem Ơi Adai, rem tơlơi khăp tơlơi pap anai, čang thâo gŭ ƀing lơmon, ta thâo pơm pha brơi ôh. Ƀing tơmô sơm ao, ta thâo čang pơm pha brơi. Lah. Ƀing trap tap, ta čang gŭ djru. Lah. Nao čŏ nao rai. Anăn, tơlơi anăn. Kơ ñu pơgel ta brơi anai, brơi adih, đaŏ anai, đaŏ anăn ñu lĕ. Đaŏ čŏng ñu, phă rŏ ñu nơ̆k, ñu lĕ. Čang ta mâo phao lĕ, phă rŏ ñu lĕ. Lah. Anăn ta čang rai đoàn kết, ta nao prŏng ƀơi Hà Nội dih hă. Lah. Nao phă ƀơi huyện dih hă. Ƀơi tỉnh hă. Lah. Ih ƀuh tơlơi Yuăn ngă. Dua mơneč ñu bi mdjiê ƀuh yơh. Tơlơi Yuăn. Dua ênuk đưm lĕ si ñu bi mdjiê. Tơdah Yuăn ñu Thiệu lĕ si ñu lač. Drei ƀuh anai, anai ƀiă wa khua mduôn drei yăl dliê leh, ăt drei thâo mơ̆. Yơh, yơh. Ñu lač, ih rông cách mạng ñu lač, tơdah Yuăn ñu Thiệu, ƀuh yơh. Snăn ñu mă krư̆ mơ̆ ƀuôn sang mơ̆ gơ̆ ñu pơkĕ pui điên lač. Lah. Wa mit yang, wa mit gơ̆ djiê leh, djiê deh drăm. Pơkĕ gơ̆ pui điên nao ba krư̆ gơ̆ ti Nha Trang dih lah. Krư̆ gơ̆ mơ̆n anăn tlâo pă êma thŭn. Yua kơ ngă mă mrơ̆ng, jing Thiệu ngă anŭn. Bơ cách mạng hrơi lĕ, brơi nao ruh mơnư̆, ruh mơnang dŏ, pia áp chiến lược anŭn bơ ƀôn sang anŭn lah. Dŏ Aê Diê brơi bơ, mơ̆ brơi cộng sản nao mŭt. Ruh čih, snăn. Đeh ra, đeh dam, đa amĭ ama dŏ asơi gun mơ̆ dah kơ kiăng, anak điêt anŭn ñu lui. Ruh čih mlam đa guăt kĕ đa la čoh, ƀuh yơh. Tơdah mơnao ôm nah. Cách mạng hrơi anŭn. Lĕ mơnao lĕ ih anai, kơnuk ngui ñu lĕ. Ih đe tơ mơ̆. Yuan ai ngă anai, ƀuh. Yuan ai ngă anai. Yuan ih Thiệu, bim djai đe tơ mơ̆. Yuan cách mạng cộng sản, bim djai đe, mơ̆ mơi la nao ôh drơi. Snăn kơ či čang klĕ anŭn čang phung drơi sa an rơbĭt. Leh anŭn, drơi nao kwưh, drơi nao kâo, drơi nao ur msĕ si tơ anăp anai hrơi 27 mlan 8 anai yơh. Nao ur dơ̆ng. Nao kâo dơ̆ng, pioh mông dơ̆ng, msĕ snăn. Či čang klĕ anŭn čang bê aduôn ai, čang bê quốc tế, cộng đồng quốc tế biết đến, čang arăng phat brơi kơđi drơi. Hŏng phung Yuan klin tơjuă anai. Hŏng phung dŏ nah djai drơi, dŏ krư̆ đăl drơi, dŏ čăm biêng drơi. Msĕ si ih nuk đưm. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă hlâo si ngă. Snăn ñu bim djai drơi, ya ngă bim djai drơi, ñu čang mă lŏn ala djuh drơi, ƀuh yơh. Drơi mơ̆ hmâo klei soh, mơ̆ hmâo klei anai dih ôh. Bim soh drơi. Msĕ kâo lač mrâo anai. Si ngă. Ñu pơmneh tui ñu hơi. Alah, Yuan ih Thiệu, ñu hrơi lĕ, ñu nao yơh, ñu ƀuh yơh lŏn ia drơi siam, lŏn ala drơi. Anôk mơ̆k pưk hma drơi siam. Anăm dŏ ôh tơ anŭn, anăm anŭn ôh tơ anŭn, đuaĭ tơkăn ñu lĕ, anôk anŭn mơ̆ cách mạng ñu lĕ, ƀuh yơh. Ñu đuaĭ hĕ tơ anŭn. Ih Thiệu ngă, Ngô Đình Diệm ngă. Ñu mă Yuan ñu nao tuh ƀơi anŭn, ih ƀuh yơh. Ih đe drơi ñu ba anôk čư̆ đe, ba anôk čăng, ba anôk lŏn kla đe, ƀuh yơh. Thiệu ngă anŭn. Snăn lah. Samơ̆, ih ƀuh, ñu lĕ anŭn anăk Jrai ta mơ̆ hŏ. Tơpă anăk Jrai ta. Samơ̆ ñu mă anôk wê ñu anŭn tlă kơ Jrai ta. Lah. Anăk Đêga ta. Lah. Ñu mă anôk wê ñu anŭn tlă kơ Jrai ta. Mă anôk tơpă anŭn tơm kơ ñu. Lĕ phai pơnap ti. Ih ƀuh yơh. Anai ƀing ƀing bruă anŭn met wa khŏm duôn čar Mi čar Prang. Đăm ƀu dŏ Yuan anai, Yuan anai. Lah. Ñu ta sa ai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo leh. Lah. Pơblah ngă tui ayŏng adơi ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Lah. Thiệu hăng Nam, mĕ cộng sản hăng Nam, pơblah ngă. Lah. Ta pô djai yua, prŏk djai yua msĕ soh. Lŏn ala ta ñu mă. Ih ƀuh yơh. Met tui mơ̆n ƀôn sang ta anăk anai ta. Ñu krư̆. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă kơ anăk ta. Ya ñu mơnam mơnah msĕ si mơ̆ miền Bắc anai. Ya ñu mơnam mơnah ƀơi miền Nam anai. Ya mơ̆ mơnah lĕ ƀơi mơnah msĕ si anôk pô ñu ƀơi mơnah ƀuh yơh. Msĕ si ti Dak Lak ñu ƀơi mơnah, ti Gia Lai, ti Pleiku, ƀuh yơh. Nao mơnah kơ ti miền Bắc ñu dih yơh, ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh ñu nao bim djai drơi ai, čih dih ñu dua. Nao bi rai drơi ai, snăn sa klei ênguôt. Snăn či čang klei anŭn, jing anŭn dŏ, drơi ƀuh wa hin gơ̆, kwưh kâo ƀuh yơh. Či čang 54 mta djuai ana, 54 mta klei blŭ. Brơi sa ai mdrơm bĭt. Čang pơjing čang klei anŭn čang pioh mông bi hrŏ klei jhat, pioh mông čang bi Aê Diê ñu pia. Hmâo jih jang klei dưi dŏng tlaih djuai ana ala ta pui čang drơi. Yuan klin dŏ bim djai hrơi anai. Yuan klin dŏ plah mă lŏn ala, Yuan klin dŏ mơnah djai. Drơi ƀuh, msĕ si thŭn dih yap. Ngày mùng 7 tháng 10 2022 lĕ Yuan bim djai. Anŭn kơ ƀuh lŏ ƀôn sang kơ ih thĭ ƀôn yă. Gơ̆ mă bruă mbĭt hŏng kơnuk kơna Yuan klin. Ñu pia anŭn giám đốc bảo tàng. Gơ̆ pioh dŏ dhar kreh. Trŭn kơ anai đưm. Ya bruă hmâo. Pioh. Ñu pia čeh yang băng gri ƀuh yơh. Sang dlông wan ñan blah đang Yuan bim djai hĕ yang. Msĕ snăn. Mưn hĕ mơnuih ñu pia taekwondo tlŏ djai hĕ gơ̆. Ya ngă ăl kơ gơ̆ kơnhâo bruă. Snăn ih Đêga drơi tui. Tơdah ih kơnhâo Yuan bim djai, tơdah ih ƀun plei Yuan dŏ mưč, tơdah ih tĭ rĭč Yuan čuh čôč ƀuh yơh. Snăn djŏ ih tĭ mtam yơh klei Đêga tui. Snăn jih jang klei anŭn si ngă, hrơi anai, Yuan dŏ bim djai, Yuan dŏ krư̆ đăl, Yuan dŏ mơnah. Nik ih dih drơi ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng hrơi 11 mlan 6, lŏ dơ̆ng. Ya ngă kơ klei anŭn jing Ang anai jing drơi hmâo bim djai Yuan ôh. Tơdah drơi bim djai Yuan, Yuan bim djai drơi lu hĭn. Lu leh. Mơ̆ng đưm leh. Lu leh, lu leh. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei drơi bim djai Yuan, Yuan bim djai drơi si ngă. Drơi ƀuh. Tơdah ang anai drơi hmâo djai hŏ, drơi djai djŏ. Luật Yuan ñu lač mơ̆ quyền tự vệ chính đáng. Ñu nao sang ih, ñu mjing ih kơ hlŭn ñu bim djai ih, ih có quyền djai ñu. Ñu nao tŭ juă ih. Ñu nao koh tlŏ ih, ih bim djai ñu. Mơ̆ mơi nua. Snăn jih klei anŭn Yuan ñu lač mơ̆. Anŭn jing dŭm hră klei Aê Diê lač mơ̆. Kăn soh lĕ ñu nao bim djai ih, ih bim djai ñu. Jing ih mơnuih pô lăn. Snăn hrơi anai drơi ƀuh. Kơ jih klei anŭn Yuan dŏ bi rai, Yuan dŏ bim djai sa klei ênguôt drơi ƀuh. Snăn drơi, ñu pia sa ai mdrơm bĭt, wa dŏ mă brin ñu kwưh kâo. Jih jang phung drơi pioh mông. Kăm ƀơ̆ng huă, djăp boh sang Aê Diê ană Đêga jih jang drơi. Jih jang wăt ñu pia, djuai ana arăng tŭ juă. Yuan tŭ, Kur Lao tŭ, jih jang Đơ lãnh thổ Việt Nam ih 54 mơta djuai ana, čang kơ drơi pioh mông. Laih ti čar Mi dih diñu. Sĕ snăn. Ya ngă, čang Aê Diê dŏ mbĭt hŏng drơi. Čang Aê Diê mă bruă kơ pô mâo klei dưi mtao lŏn ala. Laih anŭn mtao lŏn ala bi mkra brơi kơ drơi. Sui lĕ yơh Yuan dŏ mnah mdjiê drơi. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dôn kơnui ê đưm drơi. Sui yơh dơ̆ng mơ̆ng ênuk yang mă pŭk drơi. Jut wing ih ŭt ni ƀun rit amâo thâo mdei. Hlŏng kơ rĭm mlam anai. Mă drơi mnuih pô lŏn. Jing hĕ hlŭn kơ ñu. Mă ñu mơ̆ thâo bĭt phŭn, mơ̆ thâo bĭt yŭ, mơ̆ thâo bĭt ngŏ phung yang ê hô ktư̆ juă anŭn. Yang ê Hồ Chí Minh anŭn. Ñu jing pô mâo lŏn, jing phŭn lŏn, dŏ bi mdjiê hĭ drơi hrơi anai. Dŏ mă krư̆ đŏl hĭ drơi hrơi anai. Msĕ si drơi ƀuh, ti ƀuôn làng Ea Pôch ƀuh yơh. Xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, ênguôt snăk. Gơ̆ lač ih ba wĭt yơh lŏn hmei. Lŏn anai jih mông hợp đồng leh. Ih ƀuh yơh. Hợp đồng dơ̆ng mơ̆ng năm 76, 77. Anai lŏn anai, ih ba wĭt kơ hmei. Lŏn hmei, hmei mâo mâo nŏ ngă. Si ñu lač, digơ̆ čih hră mơar đàng hoàng. Đơn msĕ si đề nghị giải quyết. Yuan klin bi mjing, lač lŏn nông trường, lŏn yang ê hô. Ih ƀuh yơh. Snăn Yuan ñu brei ngă pĕ boh Êđê ñu mâo brei, ñu mă Êđê teh prong sĕ mâo tơ zet mĭ drei pơ sang. Năm diăng boh digơ̆, digơ̆ mâo brei ôh čik čăm biêng digơ̆. Leh kơ gŏ tơ anăn kơphê anăn, gơ̆ mâo lŏ mâo pĕ boh truh mlan 5, kăn mâo pô krih mlan 7 gơ̆ răm jih digơ̆ hlŏng rŭ plam kăn lač dah digơ̆ bi rai dŏ ngăn knŭk kna. Snăn mă krư̆ yơh. Krư̆ ƀuôn Êmăp. Truh kơ pă čô. Ƀuôn làng jing 15 čô, truh kơ 19 čô krư̆. Ƀai snăk, jih jang klei anăn. Anăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei pô lŏn mâo dưi lŏ gưt. Hlŏng mă msĕ si wăng gă, ya dŏ mâo, phao tự chế, phao R15 năm, nah diñu dua boh sang. Ea Tiêu, Ea Tur, nah msĕ snăn. Tự juă đei. Ih ƀuh yơh. Jih jang klei anăn, ênguôt snăk. Snăn, klei drei mnah blah hŏng knŭk kna Yuan klin, mâo djŏ mrâo anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn msĕ si hruê 19 mlan 9, thŭn 1964. Ñu pia khăn Sơrpa anai. Khăn ƀuôn Mêga anai, khăn Gu Prơng anai, khăn Mê Phôi anai. Leh anăn khăn ƀuôn Kŏ Tan anai. Năm blah mnah dơ̆ng mơ̆ng Sơrpa hlŏng truh ti Cầu 14, hlŏng truh ti Đài Phát Thanh. Khăp jih, snăn dơ̆ng mơ̆ng đưm. Ƀiădah jih klei anăn arăng mâo lač drei pirat ôh, msĕ si hruê anai mơ̆ đăm. Hruê anai ngày 11 tháng 6 2023. Si drei ƀuh, Yuan klin lač kơ drei pirat. Ƀiădah si Amrik lač, chính Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao hưn ti New York dih. Lač kơ Amrik khủng bố. Amrik lač mâo djŏ. Dŏ anai ih chịu trách nhiệm. Ih ƀuh yơh. Lŏ ngày 24 mrâo anai, tháng 7 năm 2023. Ăt lŏ mơ̆, lŏ khủng bố mơ̆. Amrik lač mâo djŏ. No. Hlei pô lač. Anăn jing đại sứ đặc mệnh toàn quyền Amrik tại Việt Nam, Mark Depper lač mâo djŏ ôh, mâo djŏ khủng bố ôh. Ih ƀuh yơh. Ya ngă, thŭn 2001, akâo kơ Yuan mkra leh. Ôn hòa, Yuan mâo čư̆ mkra. Ih ƀuh yơh. Lŏ gŏ tơ anăn ti thŭn 2004, 2008, 2012. Jih jang Yuan mâo mkra. Yuan mâo čang ôh. Yuan mă krư̆ đăl čăm biêng bi mdjiê, đến nỗi msĕ si drei ƀuh, Y Nguyen Knul, 18 thŭn, djiê hlăm sang war. Djiê, leh wĭt war, 18 thŭn djiê, mrâo anai tơ, mlan 4 mdih, drei ƀuh ênguôt snăk. Anăn yơh jing kơ klei anăn, ñu tuh phao, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Amrik lač mâo djŏ khủng bố, jih jang klei anăn. Klei Yuan klin tự juă drei. Ñu pia mâo bằng chứng cơ sở pháp lý. Leh klei drei kâo bi mkra, ñu mâo thứ tự mơ̆, ñu mâo mkra, snăn jih jang klei anăn Amrik mâo yap drei phung khủng bố ôh. Phung pirat lĕ Osama bin Laden, anăn ñu, bi drei mâo djŏ ôh. Jih jang klei anăn, snăn hruê anai, drei bi hmăng arăng srăng trŭn nao hŏng drei djăl. Dŏng tlaih drei, bi mkra, lŏn Yuan wĭt kơ Yuan, drei mơ̆ ñu. Lŏn ala, anak Đêga čư̆ čhiăng, lŏn hrah kơnah mñê čar Đêga. Čuh boh tỉnh, mâo djŏ ih mă ôh, wĭt kơ anak Đêga. Snăn drei bi hmăng snăk. Snăn, lah. Wĭt jih jang, wăt mnuih sang krư̆, wăt mnuih djiê brei ñu čiu jih. Tơdah ñu mâo čiu ôh ñu pia cộng đồng quốc tế bi hmăng srăng cô lập yua vũ lực kơ ñu. Msĕ snăn kơ mnuih pul. Snăn jih jang klei anăn. Snăn. Snăn tơ anai mông jih leh, lŏm jưm dei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆. Ih đê msĕ si đai, dơ̆ng mơ̆ng Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan, tŭm anăn lač jăk lu.